A beth oeddech chi'n meddwl oedd mor arbennig am y goeden yma? Doedd dim bunches efo i. Y reswm fod y goeden yn arbennig oedd fod teulu o wiwerod coch yn byw ynddi, ac roedd yn y deulu hapus iawn. Ei enwau oedd Dadi Wiwer, A mami Wiwer? a Mami Wiwer, a enw'r mab oedd Wali Wiwer. Wali Wiwer. Wali Wiwer. O, drian bach. O, na fe, a ffili bod mwy o wali na hwn sy'n darllen y stori. Ac un dydd, dyma Dadi Wiwer yn dweud, mae'n ddiwrnod braf heddiw, beth am mynd lawr i lan y môr? Hwre, meddai Wali Wiwer. Fyddai a bwced ar rhaw i wneud castell yn y tywod. Sa'n credu'n gliste. Pwy welodd Wiwer iod yn cefyd lan y môr yn ei castelli? A ffwrdd nhw i'r lan y môr yn y twff. Yn y twff. Sim twff i gael y lwt. Dweud tren diesel. A thw lan y môr mewn tren diesel. Ac wedi cyrraedd lan y môr, gyfynodd Dadi Wiwer, beth am ni fynd i drochi yn y môr? O ie, gwd. Ath tri mewn i môr, di mi'n gallu nofio, boddodd tri diwedd stori gwd. Wel, ar ôl treulio diwrnod braf ar lan y môr, ac wedi dala thiw da yn yr hael, Wiwerodd bown o'n awdus di. fe aeth y tri adref cynnig i nosi. Ond pan cyrraeddon nhw adref, chos o'n sioc ofnadw, as oedd rhywun wedi torri mewn i'r goeden, wedi dwyn neu cnau i gyd. Na biti! Na biti, oedd rhywun wedi dwgu ei nuts nhw. A nhw bron yn mynd y nuts. Des nhw wedi gleu y goeden lan. Rhaid i wedi farw o'n newyn, meddai Wali Wiwer. A stori hyn yn gwella. Ond pwy dath heibio ar ôl hynny, ond Mr Plismon Wiwer. O na, sa'n credu hyn, Wiwer yn dod â gefen panda. Helo, meddai Mr Plismon Wiwer. Dwi newydd ddal Wiwer Lwyd yn cario thon sach o gnau. Dalew, ddim dos o anwyd. Dyna fa, meddai Dadi a Mami Wiwer. O, ie, meddai Wali Wiwer. Chi yw'r Plismon gorau yn y byd. A fi oedd Dadi Wiwer, Mami Wiwer a Wali Wiwer byw yn hapus am byth wedyn. So Wiwer yn byw yn byth o lwt. Wel, dyna diwedd y stori am heddiw. Mae'n bryd i fi fynd. Gwd cer. Ta-ta, Dolly. Ta-ta, John. Ta-ta, Hewcyn. Ta-ta, John. Ta-ta, Bwni. Ta-ta, paid yn ôl. Oedd e'n neis yn dod e? Oedd. Chi'n soft. Chymod problem i chi, chwi soft. Gari weld pwy sydd dan i wrthnos nesa. Hei, chymod pwy sydd dan i wrthnos nesa? Pwy? Lisa. Lisa, pwy? Wachan, Lisa yng Ngharad Hili. Ei, o hwnna'n bysyn. A da hwnna crush yn o'i. Ti bod ni bod yn sili nawr. Paid a siarad nonsens. Sef amser a fi siarad â chi. Pam? Ble ti'n mynd? Ni'n gateg a siarad. Cyn daw Lisa. Gwd. Ac mae Bwni a'r criw wedi mynd draw at ifanc gefen llwyfan. Criw hwyliog Ceredigion sydd dan ni fan hyn, ffermwyr ifanc Llanddewi. Pwy yw pwy yma de? Pwy sydd dan ni'r pen? Eirian. Gito. Llyr. A Gareth. Gareth, llongyfarchiadau wy'n credu sydd da fi werth o ti, achos ers llynedd, weles i ti llynedd yn ystod, ti wedi priodi boi. Ni'n gwybod, off the market nawr ifan. Sio mae'r bywyd priodasol? Thyra, twyd, bach o ffawchwydd bach yn drwm yna, ond twyd na, good, very good. Wedyn ni bod ti'n brysur iawn ers priodi, achos ges ti'n amser i ddysgu dy leins, clywes i. Agor hwnna, Gareth, awr. Agor hwnna i ddangos i pawb beth oedd yn y prop oedd gen ti. Ni wedi cael bach o change of plan, no? Ni wedi cael bach o personnel movement yn y job, oedd Iwan amdani, so... Prop da iawn, Cael. Yeah, very good. Felly, Iwan oedd fod â chi, mae fe wedi priodi i we? Nag yw, Iwan yn America. O, So really. o, falle bod fi di... Sdim dal fan edrych yn ôl wedi brodi. Hwna'n oedd i'n gweith. Mae'n mynd i figris. Falle bod fi wedi gadael y gath os o'n bag hwnna. Hei, ffag merchad eich perfformiad, boys. Pob lwc i chi. Diolch yn fawr. Da iawn.